TMTV. Сәлем, мамайлар һәм қызлар һәм сезнең әти-әниләрегез. Телеэкран аркашына утырышкансыз икән, 1 сәгатьтән 15 артист турында соңгы мәгълүматлардан хәбәрдар булачаксыз дигән сүз. Гадәттәгечә җырчыларны һәм җырларны барлап, аларны позиция номерлары буенча урнаштырып чыгарбыз. Сез музыкаль койма хит-парадын карыйсыз. Минем исемем Айваз Садыров. Без башлыйбыз. Музыкаль койма хит-парадын Гүзәль Уразова белән башлап җибәрәбез. Соңгы иҗат ителгәннәр арасындагы «Йөрәгемнең ачкычлары» дип аталган композиция татар радиосы дулкыннары аша еш тыңланыла. Аңлашыла, шактый уңышлы җыр. Мондый очракта коэффициентны арттыруның шәп ысулы бар, ул да булса видеоклип. Гүзәль Уразова әлеге мөмкинлектән баш тартмаган. Ә клипны кемнәр күрмәгән, игътибар экранга. Атлап 14-нче позицияга тукталабыз. Әбирдә урнаучы Алина Әхмәтшинаның «Эх алмасы» дигән клибы берәүгә дә яңалык түгел. Беркадәр ял итеп алганнан соң ул янәдән популярлар рәтендә. Ә җырчыга килгәндә ул безгә яңа клип вакыты әйтә.
әмі жыр салмақ болашақ дей Әхмәтшин өзі. Алине соңғы айларда бірнеше иттәші білән бір от қазанған артистіні қыстырып, ауылар бойлап концерт қойып ере. Кімдер әлігі концертіні қараған, қатирелеріні яңартып, бір қонатланы бейіп тә алырға мүмкіндер. Әбіз ұзаққа сузмай, сізді концерт қойып кеткен Әхмәтшинінің клипін қарап озық. Яслар жетсе олмағашым түріне оқ шешекке, яслар жетсе олмағашым түріне оқ шешекке. Ортақ сүйу ілтсін бізні бәқітлі келешекке, ортақ сүйу ілтсін бізні бәқітлі келешекке. Эх олмасы олмасыла олмалары балғына, эх олмасы олмасыла олмалары балғына. Ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына, ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына. Эх олмасы олмасыла олмалары балғына, олмасы олмасыла олмалары балғына. Ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына, ғымірлікке сүйдім жаным яннарымда қолғына. Ұшларың олсы сенің олма көбек ту керек, бит ұшларың олсы сенің олма көбек ту керек. Ерегіме ұшып кірдің болдың мәлі көбелек, ерегіме ұшып кірдің болдың мәлі көбелек. Эх олмасы олмасыла олмалары балғына, эх олмасы олмасыла олмалары балғына. Ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына, ғымірлікке сүйдім жаным яннарымда қолғына. Кетіп бәғір кейім керірмін күзлеріме, сені кетіп бәғір кейім керірмін күзлеріме. Сүйі ұтлары қабыздың сен менім ерегімде, сүйі ұтларым қабыздың сен менім ерегімде. Эх олмасы олмасыла олмалары балғына, эх олмасы олмасыла олмалары балғына. Ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына, ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына. Сен күзгі жілге өткенірсің, сүйілерім сүйлесем күзгі жілге. Сүйі елқаным яндырса, нешік ешерсің жерде, сүйі елқаным яндырса, нешік ешерсің жерде. Эх олмасы олмасыла олмалары балғына, эх олмасы олмасыла олмалары балғына. Ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына, ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына. Эх олмасы олмасыла олмалары балғына, эх олмасы олмасыла олмалары балғына. Сүйдім сені яннарымда қолғына, ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына. Ғымірлікке сүйдім бейтсің қоя кеттің, қуал енді жаны қайым. Эх олмасы олмасыла олмалары балғына, эх олмасы олмасыла олмалары балғына. Ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына, ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына. Ғымірлікке сүйдім сені яннарымда қолғына, ғымірлікке сүйдім жаным. Үш санының бар болған қорқыныш факторларын өз шеберлігі білен юққа шығарып, әлігі позицияда Айгүл Рахимова орын ала. TMTV премьераларын тапшыру тантанасында соң біраз ұял етіп алырға болдым дей Айгүл. Ұял етіні бұл шырақта ұйқы тудыру деп қабыл етуге керектір. Шыңа көре аңа шалтыратып әлігі алмасаңыз бір де аптырамағыз. Рахимова үшін 12-15 сағат ұйқы сүмірту шөп нәрсе. Шыңа да қарамастан Инстаграмға матур фото кірту расписаниесін бірінші пунктында қалдыра бере ол. Фолловерлар шираттағы постыны күткенде резидентқа сөзіне тапшырық.
Ленар Яшиннің «Күзләр яна» композициясы шул есептән клибы да жылы қабыл етілді. Бұл жыршы егітіні қанатландырып жіберді қатты. Ленар ихамланып, қазір яңа студияда ижат етіп ята. Юк, студия шулық, әмі жиһаз, аппаратура үр яңа. Шоңа үстеп көпме идея, текст, яздырасы жырлар, кетірі бітіресі күйлер. Яшинні шундайрақ ішлер сағалап тұра. Ішлі Ленар, тырыш яшлей, Тукай зіреге айтмегендір. Бірінші ұнлыққа жетіп келеміз. Әліге 11-ші позиция құжасы Ландышны жырлатып алып. Ландышның күндері башқа жыршыларынықы кібік ұқ-ұза. Көз алдыңызға кетірегіз, ұл тракторист болған болса нешілер иде екен? Бұлай сұрауымы шырақлы түгіл, Ландыш кішкіне шағында үскәш тракторист болашақ мұндайып қиялана тұрған болған. Дүріс, солярка есі аңқып тұрған, лазутқа батқан киімді Нигмаджанованы көз алдына кетіру қиынырақ. Бір атна жыры, мотор костюм, қам 11-ші позиция аңа бик те тұры келе. Шолай болғаш, бар да яқшы. Bye.
Аландышның үзіннен ерак кетмеше, 10-ші позицияна орын алушы жерші оның құдағы Илмира Нағимова. Концертлар гүрлі, районлар гизілі, шыл уақытта 2 инстаграм аккаунт бір елі олып барыла. Нағимованың ұлы Камилінің өз инстаграмы болуын көпләр біләдір. Әміне оның язылушылар саны 10 мыңнан артып кету тұрында бик ос кіші қабардардыр. Ижат үлкесіне қағылсақ, Илмира бірнеше жыр хәм бір клип әзірлі. Бұл атнада ол бәхіт гүлдерім жыры білән бірнеше ұнлықна ашып жібәрі. Татар музыкаль телевидениесе. Таныш езләр, яқты төсләр, бүтін татар эстрадасы. Хәр бір телевизорда, ТВ кабель шелтерләрендә, һәм TMTV онлайн.ру сайтында. TMTV – бүтін татар эстрадасы. Халықара татар жыры эстрада фестивале 8-нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Зур гала-концерт. 11 ноябрь. Дәүләт Кремль сарайы. Шәрек стиліне мүкібен егет Рамил Аймандиновны 9-ші басқышқа орнаштырыға әлі. Сонғарада әліге Курай Шымалай түрлі сюрприздары білен аптыратырға ярата. Актер ұсталыған көрсетті, рәсім ясауын біләріз, шулғына жетмәген егетіміз экранларда алып барышы боларақ та көріне башлады. Келешекте Майкл Джексон стилінде бейі башларға әлі мүмкін. Инстаграмда бір тоқтаусыз Джексон видеоларын орнаштыруы шуңа ишара болмағайы. Үнді көптен үлгәдір, ойларымнан шықмайсың. Айда күндіз юғалы, пәттінәрін, күнәрін бақысың. Бар елдіздар күнләшә, сенің мазұрлығыңа. Нұрларыңа ұрысәм, не қашасың, қашасың бұлыққа. Дегелісің білмейсің дір, мені ашлардан түгелді. Бары бір ела балырмын керегім бірге. Ай, ай, жаным, жаным, жаным күклерді. Сладкошлар!
серле, саноксыз серләре. Ятмасын әлексәм, хой катылу, катылу икеле. Күтәм синең язмаңдә, йөрәгем тибеп дибә. Шыгая балыклардан нур сибек сибе бар җиргә дә. Җите җирләрдә җиргәндә, мәдәр бәбел күкләргә. Бар бер үземне кейтем күкләргә. Кулар! Ай, ай, җаным, җаным, җаным күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай, ай, җаным, җаным, җаным үземә, бу син үземә. Хит-парадның 8-нче баскычы. Әлеге урын хуҗасы үзенчәлекле иҗат иясе Илмира Сөләйманова. Үзенчәлеге шунда, Илмира шыпырт кына тора-тора да Илхам ташкыны тәсирендә берничә җыр иҗат итеп ташлый. Бу ел да нәкъ шулай. Аның шактый ук санда яңа композициясе дөнья күрде. Берничәсе инде яңгырый, кем белә, берәрсенә тиздән клип тә төшереп куяр. Әлеге хит-парадтагысыннан авыз итик. Әллә син, әллә мин. 8-нче позиция. Ят шикелле, кышаклап якынга, белмим битеңне, йөрәкне, йөрәктән айырасы булгач, кезге яңгыр юа, исмеңне. Әллә син, әллә мин, әллә икебездә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче язмыш безне, айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әйтче язмыш безне, айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Ашы күзләрнең дә җилләре тынмады, безнең мәхәббәтнең дәвамы булмады. Күптән инде хәзер болытлар таралды, ә безнең йөрәкләр яралы. Әллә син, әллә мин, әллә икебездә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче язмыш безне, айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әллә син, әллә мин, әллә икебездә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче язмыш безне, айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Шундый әйтем бар. Нәрсә ялгызы йөрми диләр әле? Дөрес, Илмира Сөләйманова. Аның артыннан ук 7-нче номерда бу атнада Рамил Галимҗанов урнаша. Галимнәр Рамил турында кызыклы гына тикшерүне үткәргәндә. Баксаң, әлеге җырчы фотога баш бармагын тырпайтып төшерүгә ярата икән. Шуның нәтиҗәсендә социаль челтәрләрдәге фотоларның 45% нәкъ менә шундый типтагы сүрәтләр тәшкил итә. Галимҗановка сүзне тапшырып, үзен җырлатып алыйк. Ә сез, бәяләрсез. Кайсы бармак белән, анысы инде сезнең ихтиярда. Ялгышлар була, юллар гел бурма. Тигез акмый һәр чакта йылга. Сукмактан узам, юлларда тузан. Сыкрап йылы йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый. Сынауларсыз бу тормыш бармы? Аралар, һәрбер яралар, төзәлмәс бит яшәр гөләләр. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз булмый.
Музыкаль қайма хит парады дәвам итә. 6-нчы баскычта гырыр басып, Хәмдүне Тимиргалиева җырлап бирер. Әлеге җырчының исем фамилиясе белән атау күпләр өчен иң кыен процедураларның берсе булып санала. Сәбәбе җырчының интернеттагы Хәмдүнеш исемле блоклары. Ничек кенә атасалар да, җырчы әһәмият бирми. Үзенең эшләре дә муеннан. Гастрольдан кайтып төште, яңа планнар кора, саулык теләп без аның җырын куеп җибәрәбез. Һәм үзеннән яңа сюрпризлар көтеп калабыз. Ялгызларга дөнья йөгін тартылды, Ялгыз яшау түгел дип шиңел. Парлы булып гөмре буе ялгыз, Яшаушылар жирдә вас түгел. Алтын балда кию бәхет дейін, Сине алар кеше булмаса. Әушелер бас түген Барлы болған ялғызларны көрсәм Кәрініп кеде байша керәгім Бу атнаның бишлеген ашу вазифасы диджей Радик һәм Айрат Сафинға тапшырыла. Егетләр уңышлығына гастрольләрдә йөреп кайтып, җиңелчә генә ял процессына бирелгән. Ялны актив дип аңлау кирәк, чөнки ниндидер идея тууга алар студиягә чаба. Шуңа да аны иҗади ял дисәң дөресрәк булыр. Соңгы айларда радио-телевидениедән әйләнгән композиция ике йөрәк җыры бу атнадагы 15-лекнең 5-нче урынында теркәлер. Сүз Айрат белән Радикка. Цыкканыдым бер чибәрке сезләргә. Мәхәббәтнең шашага туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк паршала, иртәне таңнар атуы. Бер-беренә сирле күзләре, нурдай балкы йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әше-әше сүзләре. Сөймәсен бар мәңгә бергә булсын. Эстрадада яңғыраған жырларының қой біреулерінде мақсус тылсымлы сөз тізмелер бар. Олар ердемінде жырының көп мүге оңышлы болашағын белгілеу ауыр түгіл. Мисал етеп, ешеп қалық сөз тізмесін олық. Бір жыршының хәтті шуның ердемінде заллары гіл тула екен.
Яшап қалық деп жырлаған Айдар Ғалимовқа да бәқіт шақты елмайған. Бұ атнада ол популярлар рәтінде 4-ші позицияда шығыс жасы. Бізіні сынаса да, Язмашы бізіні қиынаса да, Сағышы қайылы қоймабыз. Біз дейді жерге яшар үшін, Яшын нәрді яшнар үшін, Жырлар үшін тұлғаныбыз. Яшар шақта яшапы қалып, Әр минуттан илхам алып, Өмірлер дейді біргін Қарға қаршы барып, байғыларға башны салмып, Бірішім іше жиллерге. Шат елім айықты қәл білішік, Шатлықыны ұртақ бөлішік, Ең бәқітлі күндерді. Ешәрі шақта ешәпі қалып, Әр минуттан илхам алып, Өмірлер біті біргіне. Бірінші үшлік ашық. Үшінші позицияда бұл атнада Лейля һәм Рүстем Ғалиевлар. Әлігі ғойлы хаманда концертлар білен мәшкіле. Тик Татарстаннан шитте. Бақтың исә олар шиклене икән. Татарстанға концертмен килсәк, ничек каршы алырлар? Килешү булырмы дигән уйлар тыңғы бирмей аларга. Шуңа күрә мондый уйларга нокта куеп, үзләренә хәбәр бирегез. Бәлки киләсе сезонда сезнең шәһәргә дә килеп чыгарлар. Әлегә үзләрен биредә 3-нче сан астында җырлатып алыйк. Клиплар эстафетасын дәвам итеп, 2-нче позицияга тукталабыз. Биредә Сокла клибы белән Дилия Әхмәтшина каршы алыр. Дилияның 1-нче клибы нинди дигән сорауга җавап итеп, күпләр аның 1-нче композицияларын атый башлар иде. Ә чынлыкта Дилия 1-нче видеоклипны Шыршы янында җырлап, мәктәп шагында ук төшергән булган. Монысы бәләкәй генә экскурс булды. Хәзер клипны карау өчен Дилиягә сүзне тапшырыйк.
Тұрғаш жиңушіні белгілері уақытта жеткен. Иркенің ой планлары хақында ұзған отларының бірсінде сөзге жеткірген едік. Артық өзгеріш кеу. Жыршы жайлап қына шул планларын өте бара. Концерт қойып гастролерді болып қайттылар. Ирі қазір янында, әжірі бірінші позицияда. Тік әліге басқыш ирі білен ікісіне бір түгіл. Ә Иркенің бір өзіне бір. Номер бір. Сайын, әйтіп туй алмайым, әйтәсілерім, келе яңадан. Әлі де ярай, көңілі көзілері, бір-бірі бізді көрмей қалмаған. Екімізге бір яна ұзапыр, екімізге бір ұзар юлапыр. Маңдай бәқітілер, бізді әгінәдір, екімізге бір. Жазының ең әмілі шағында жыршылар тулы күшке үшлей. Кім концерт қоя, кім клип түрі, біреулер ел еті, екіншілері жиына, мәғлеметлер жеткірілді, жырлар тыңланды, тізден енеден шушы ұрында ұшырашырға сөз қойып, мен Айвас Садыров, сізің білен сау болашып тұрам. Пока!